الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se bazan lor sa ki, alhamdulillah, nou pe pran, nou pe vini, kouma Ibn Qayyim rahimahullah li dir, enn selwi ki pou pli konn Allah, se enn selwi ki pas atraver konesans bann nom e bann kalite Allah. Nou oule konn Allah, li Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla, chers frères et sœurs, aprann so bann nom. Chers frères et sœurs, aprann bann kalite Allah subhanahu wa ta'ala. Sa pou amenn nou plis pou konn li Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Le nom ki avek nou azordi, pena enn fey ki bouze eksepte par so lord. Chers frères et sœurs, se pa nou amenn li lor levennman ki pe vinn avek nou, lokazion ki pe vinn avek nou. Non. Lor ran ki nou pe vini, depi nou finn koumanse, Allah subhanahu wa ta'ala finn oule ki azordi, enn semenn, kelke zour avan le mwa Ramadan, se le nom At-Tawwab. Alif lam, te, ta, waw, alif, ba. At-Tawwab. Chers frères et sœurs, le nom, li vinn inpe similer, pa lor signifikasion, me lor fason ki nou konpran li, parey kouma le nom Ash-Shakir, parey kouma le nom Ash-Shakur. Kan nou pe dir Ash-Shakir, kan nou pe dir Ash-Shakur, kan nou pran li literalman, li ve dir enn selwi ki remersie. Me selman, chers frères et sœurs, nou dir bien me selman, kan nou finn aprann, nou finn gete ki le nom Ash-Shakir, li pa vinn lor sa signifikasion ki mwa mo finn konpran la. Me selman, li vinn lor signifikasion ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rekonet sa ki nou insan nou pe fer. Kifer nou pe fini pas lor la? Parski kan nou get le nom At-Tawwab, wi, alhamdulillah, de lwin, li finn fini vinn dan nou latet, derive di mo tawba, be tawba ve dir repantir. Non, pou enn moman, bliye sa. Bann signifikasion la, nou koumanse. Bismillah, chers frères et sœurs, premie kiksoz, alif lam, ta, waw, alif, ba. Ki so signifikasion dan langaz arab? Sa nom la, li derive de trwa let, ta, alif, ba, taba, yatubu, ki kan nou get li dan langaz arab, at-tawba ve dir ar-ruju' min adh-dhanb, retourn depi pese. Enn retour depi pese. Ve dir mo kit pese la laba, mo retourne. At-tawba. Depi la mem nou gagn sa nom la. Nou dir bien, nou res dan langaz arab. At-tawba, ar-ruju' min adh-dhanb. Ve dir enn dimoun retour ver pese, depi pese, li kit pese la, li pe retourne. Parey koumsa mem, si nou get dan langaz arab, wa rajulun tawwab, at-taibu ila Allah. Rajulun, enn dimoun. Tawwab, ve dir enn kikenn ki pe fer tawwab, ki ve dir sa? Enn dimoun, at-taibu ila Allah. Enn selwi ki pe repantir ver Allah. Isi, nou vinn an premie ar-rajul, dimoun. Kan enn dimoun ena sa nom la avek li, li ve dir enn kikenn ki pe retourn, ki pe retourn ver Allah. Wallah At-Tawwab. Me selman kan nou amenn li lor le nom Allah, yatubu ala abdihi. Se li Allah ki aksepte repantir sa dimoun la. Enn dimoun, At-Tawwab, enn selwi ki repantir ver Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, Tawwab, se li ki pardonn so bann serviter. Li vinn dan de sans. Li vinn dan de sans. Ser frer, ser, mwa lapersonn, mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Mwa, mo pe fer tawwab, mo pe repantir, mo pe fer tawba. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte li, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li tawwab. Me pa parey kouma mwa. Pa parey kouma mwa. Mwa, mo pe repantir, e li, li pe aksepte. Ser frer, ser, dan langaz arab mem, yuqalu taba ila shay yatubu tawban idha raja'a. Imam Az-Zujjaj, rahimahullah, li dir, repantir depi enn kiksoz, se retourne. Retourn depi sa kiksoz la. Vedir, mo kit li, mo retourne. Mo kit kiksoz la laba, mo retourne. Se sa ki vedir taba ila shay. Mo'nn fer tawba depi enn kiksoz, vedir mo'nn kit kiksoz la laba, mo'nn retourne. Kot li ete? Ayo, mo'nn fer tawba ar sa mwa. Tel kiksoz kote? Mo'nn fer tawba avek sa. An dot mo, kot li pou ete, li pou avek mwa? Non. Mo'nn kit li e mo finn al dan enn lot direksion. Sa se le mo, sa se sa trwa let la, ser frer, ser, taba yatubu, kan sa trwa let la vinn ansam, li vedir repantir. Kestion ki poze, nou pou trouv ki dan le mo, nou gagn enn shadda lor let ki vinn omilie. Ser frer, ser, dan langaz arab, dan trwa let radikal, kan let omilie la pran shadda, kan let omilie la pran shadda, li vedir a plizier repriz. Li vedir a plizier repriz. Plizier fwa inn ariv sa. Pa enn sel fwa. Lexanp ki nou'nn amene, qattal. Qattal vedir lil kathir lil qatl. Sitan ena boukou mor, nou dir qattal. Me pou nou mazinn li, kabir vedir gran. Takbir vedir fer Allahu Akbar. Me nou dir kabbara. Kabbara yukabbir. Kan nou get dan Koran, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Yusabbihu. Nou pou trouv sa let omilie la, li pran enn shadda. Vedir bann ki ena ant later, lesiel, zot kontign fer tasbih Allah. Zot kontign fer tasbih Allah subhanahu wa ta'ala. Sa, konsernan sa shadda la, ser frer, ser, ki vinn lor sa waw la, Tawwab. Sa waw la, nou lir li de fwa, parski kone ki aksion la, li pe vinn plizier plas. Kouma eski nou kone sa se enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Larepons, nou gagn li 11 plas dan Koran. Larepons, ser frer, ser, nou gagn li 11 plas dan Koran. Premie plas ki mansionn li. E kouma a sak fwa nou finn dir li, pena enn mo ki vini dan Koran par azar. Pena enn nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vini dan Koran, exsepte ki li pe vinn dan plas. Li pe vinn dan enn lien atase avek bann nom, bann mo, bann fraz ki vinn avan li. Dan Souratul Baqara, Soura 2, ayat 37, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor evennman de Adam alayhis salam. Alhamdulillah, nou konn listwar. Me selman, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayh." Fatalaqqa Adamu min rabbihi. Talaqqa, laqiya, vedir li finn gagne. Adamu min rabbihi, Adam depi so Rab, kalimatin fataba alayh. Kelke parol pou Allah pardonn li. Premie pwin ki avek nou, innahu huwa tawwabur rahim. Innahu, hu la pe refer a kisannla? Hu la pe refer a Allah subhanahu wa ta'ala. At-Tawwab, se li Allah subhanahu wa ta'ala ki At-Tawwab e se li ki Ar-Rahim. De la nou pe trouve ki isi li pe met sertennman, se li ki At-Tawwab. Donk sa se so nom. Sa se premie pwin. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone se li At-Tawwab. Vedir li form parti dan so nom. Deziem kitsoz, ser frer, ser, nou pran lexanp. Mo rant dan travay, mo fini explik bannla sa, sa zot fer, e anmemtan mo dir zot, sa zot pa fer. Letan mo retourne, sa ki mo'nn dir pa fer la, zot inn fer li. Sa ki mo'nn dir pa fer la, zot inn fer li. Ser frer, ser, eski dan sa moman la, dan sa leta la, mo dir sa dimoun ki'nn fer sa la, vini, mo ansegn twa enn de parol, enn de aksion pou to kouver sa erer ki to'nn fer la? Eski mo trouv mwa dan sa leta la, la? Reflesi bien lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou isi. Li'nn dir Adam alayhis salam, res dan Jannah. Al kot to oule, me selman pa koste avek sa pie la. Dan tou sa ki inn donn li, inn donn li enn sel interdiksion. Enn sel. Li fer sa interdiksion la. Malgre sa, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, ser frer, ser, li ansegn li, "O Adam, dir sa bann fraz la, mo pou pardonn twa." Li ansegn li, "O Adam, dir sa bann fraz la, fatalaqqa Adamu min Rabbi. Dir sa bann fraz la, mo pardonn twa." Sa se deziem kitsoz depi sa ayat la. Enn, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki se li At-Tawwab. Deziem, ser frer, ser, kitsoz ki nou pa atann, me selman sa Rab la fer. Apre avwar ki finn dezobeir li, limem li ansegn kouma li fer, ki parol to bizin dir pou li pardone. Trwaziem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn amenn sa nom la, premie plas dan Koran, li atas li avek evennman Adam alayhis salam. Kifer? Kifer pou twa insan to resi konpran, pou twa insan to resi konpran ki ofe sa nom la, li atas depi premie insan ki finn et kree. An dot mo, to pou bizin sa toutlong to lavi alor. Si kan inn kre Adam alayhis salam, inn atas sa nom la avek li, ser frer, lor so evennman, lor so aksion ki li finn fer. Azordi, ki kalite mo panse mwa pou bizin sa nom la, mwa? Depi Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala atas sa nom la. Ziska kot sa? Ziska ki kan nou get dan soura Nasr, "Idha jaa nasrullahi wal fath." Kan sa soura la finn desann, kan bann sahaba finn poz kestion ki evennman de sa soura la, kan zot finn gagn larepons, se enn sign ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pre pou kit dunya. Dernie ayat dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba." Pran depi Adam alayhis salam pou vinn ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, se dernie plas ki sa nom la site dan Koran. Dernie plas ki sa nom la site dan Koran. Premie plas li sit avek kisannla? Avek Adam alayhis salam. Dernie plas li sit avek kisannla? Li sit avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zis pou sa personn ki pe lir Koran la, li al konpran si sa bann dimoun la finn bizin sa nom la, Tawwab. Kot nou ete azordi, ser frer? Kot nou ete azordi? Ser frer, ser, nou kontigne. Parmi bann plas ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, se parmi so bann nom. E la, li amenn enn pronom personel, kan li dir, "Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, fa ulaika atubu alayhim." Exsepte bann ki finn repantir, aslahu, zot finn koriz zotmem, wa bayyanu, zot finn met li kler, fa ulaika atubu alayhim. Sa bann la mo repantir, vedir mo aksepte zot aksion ki zot pe fer, vedir zot pe repantir. Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li terminn sa ayat la, li dir, "Wa ana at-tawwabur rahim." Li dir, "Wa ana", e mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pe amenn enn pronom personel, ana. Nou pou trouv ki dan Koran, sa mo la, ana, li vinn bien rar. Ana, ana. Li kapav vinn inna, innana. Me ana, direkteman lor Allah. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li, li dir, "Wa ana at-tawwab." Se mwa at-tawwab. Eski kapav vinn enn explikasion pli kler ki sa? Allah subhanahu wa ta'ala pe explik nou limem, ser frer. E li met li direkteman par li dir, "Wa ana tawwab", e se mwa ki At-Tawwab. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get dan Soura Nour, Soura 24, aya 10, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim." Wa anna Allaha tawwabun hakim. E si pa ti ena faver Allah lor zot ek so pitie, e sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li Tawwab. Sertennman li Allah subhanahu wa ta'ala, li Tawwab, vedir enn selwi ki aksepte kan enn kikenn pe retourn ver li, Hakim, enn kikenn ki zis, enn kikenn ki ena sazes. E koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou finn dir, 11 plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li. Li koumans par evennman d'Adam alayhis salam e li terminn par evennman de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan mo'nn kone ki sa trwa let la, taba yatubu, kan li vinn lor mwa, enn insan, li vedir mo repantir. O Allah, kan to nom se Tawwab, ki vedir sa? Ubaida, Abu Ubaida rahimahullah, li dir, "Innahu huwa at-tawwab, ay yatubu ala al-ibad." Li dir nou, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, li At-Tawwab, an dot mo, li pardonn so bann serviter. Li pardonn zot. Li aksepte kan sa serviter la retourne. Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, limem At-Tawwab, kouma mo bizin konpran sa nom la? Kan mo pe lir li dan Koran, li et egal a Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn so bann serviter. Vedir, yatubu ala al-ibad, li pardonn zot, li aksepte kan sa serviter la pe retourne. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get parol Ibn Jarir rahimahullah, kan li pe explik ayat Koran, "Innahu huwa at-tawwabur rahim", li dir, "Inna Allaha jalla thana'u." Sertennman li Allah subhanahu wa ta'ala, huwa at-tawwab, se li At-Tawwab, ala man taba ilayhi min ibadihi. Li Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte retour so bann serviter peser, li amenn li an plas. Ala ibadihi al-mudhnibin, bann ki fer pese, bann serviter ki fer pese, li amenn li direk. Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte retour so bann serviter. Ki bann serviter? Bann ki pe leve dan aswar pou rapros avek li, li aksepte sa retour la? Non, bann ki'nn fer pese. Li kontign, li dir, depwi zot pese, li les pase tou bann pese ki li'nn fer dan lepase. Vedir ki sa dimoun la inn fer dan lepase, dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala bliye sa. Kan nou pe dir bliye, pa vedir li, li pou bliye li. Non, vedir li les li pase. Ale alos. To pe anvi retourne, bliye lepase alos. Retourne twa. Bliye lepase. Retourne twa. Se sa At-Tawwab. At-Tawwab, ser frer, ser, vedir tank serviter la, li la, li demande, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, nou get parol Al-Khattab, rahimahullah, li dir, "Huwa alladhi yatubu ala abdihi wa yaqbalu tawbata, kullama takarrarat at-tawba, takarrarat al-qabul." Li dir, selwi ki aksepte retour so serviter, a sak fwa ki li repantir, a sak fwa li pou aksepte. Get At-Tawwab, se kisannla? A sak fwa ki dimoun la retourne, Allah ki fer, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte. A sak fwa. Se pou sa ki nou al trouv linportans sa shadda la, lor sa waw la. Ki fer, ser frer, ser, nou pran depi Adam alayhis salam pou vinn ziska dernie dimoun lor sa later la, oubien nou aret lor zour ki nou ete azordi. Komie dimoun Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, ki li swa lasante, ki li swa kouraz, ki li swa kas oubien ninport kwa, li'nn servi sa pou dezobeir Allah. Li demann pardon, Allah pardonn li, wi, non? Allah pardonn li. Li refer, li redemann pardon, Allah pardonn li, wi, non? Letan mo get sa Rab la, depi kan li pe pardone mem, li pe vini la, li? Komie tan li pe res pardone mem? Si nou pran zis lor noumem, lor selwi ki pe koze, lor selwi ki la, ser frer, ser, komie fwa Allah inn fini pardonn nou? Komie fwa li'nn fini aksepte? Wallah, mwa, wallah, pardonn mwa. Apre nou refer li. Komie fwa zis lor noumem? Sa lor nou enn sa. Be komie koumsa li'nn pardone? Parski kifer? Parski kouma sa savan la pe dir, "Kullama takarrarat at-tawba, takarrarat al-qubul." A sak fwa ki to fer tawba, li pou kontign. A sak fwa ki to fer tawba, a sak fwa li pou aksepte. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li'nn kone, taba yatubu vedir retourne pou enn kiksoz. Kan nou get le non ki avek nou, se At-Tawwab, alif lam, te waw, shadda, alif ba. Kouma mo'nn kone sa se enn non Allah subhanahu wa ta'ala? 11 plas dan Koran, Rabbul Alamin fer nou kone se parmi so bann non. Kan nou get le mo tawba pou enn insan, vedir insan la pe anvi retourne, li pe anvi kit bann pese la. Me kan nou get li antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li vedir selwi ki aksepte, selwi ki aksepte sa retour la. Mo'nn konn sa, kouma mo fer pou viv avek li? Vedir ki lefe sa fer lor mo iman, lor mo krwayans, vedir dan mo leker. A sak fwa kan mo tann sa non la, kan mo trouv sa non la, kan mo lir sa non la, ki lefe sa fer? Avan nou pran li, nou pran enn lexanp. Answit, touzour nou mazine, walillahil mathalul a'la. E pou Allah subhanahu wa ta'ala, pli gran lexanp, ser frer. Enn dimoun, depi ou konn li, li riye. Enn sourir. Depi ou konn li, li koumsa. Sa dimoun la, demin mem li dan enn problem, ou pou kone? Non. Parski, kouma nou dir, de natir, li ena enn sourir. De natir, li koumsa. Demin li dan enn problem, demin li dan enn difikilte, demin li ena enn traka, eski ou pou kone? De natir, li riye. Demin, mem ena enn mayet kot li, ou pou atann li down sa kantite la. Mem li down osi, ou trouv li ena sourir la. Lekontrer si vre. Lekontrer si vre. Enn dimoun, figir boxer. Ou dir, so natir, so natir. Ou vini, ou donn li, ou kone, mo donn ou enn tiket Hajj kado sa lane la. Bann la pe rod viza, mwa mo donn ou kado. Avek so viza tou. De natir li koumsa. Parski li bizin forse pou riye la, li. Li pa abitie. Li pa abitie, li. Parey kouma lot la, li bizin forse pou tini sa sourir la. Li pa abitie fer sa. Kifer? Parski dan li, ena sa kalite la, dan li sa. Ser frer, ser, kifer nou pe explik sa kalite lexanp la? Parski premie kiksoz ki nou bizin kone, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte so bann serviter, se enn kalite ki dan li, Rabbul Alamin, li dan li sa. Li dan li sa. Ou pa pou kapav dir li, "Oh Allah pa aksepte entel so pardon." Be kouma ou fer sa? Li absoliman, kouma dir, ou pe dir sa dimoun la, be to bizin aret riye apartir zordi. Be kouma li pou fer sa? Li pou rod seye mem. Dan li, ou pe dir li sa, res serye. Li pe riye, li pe get ou. Dan ou pe rod fer li res serye, ou pe dir li arete, li pe riye, li pe get ou. Allah subhanahu wa ta'ala dan li, ser frer, ser. Ki sa dimoun la, kouma li lev lame, li fer tawba, At-Tawwab ki fer li? Li aksepte tawba la. Li dan li sa. Sa se premie kiksoz ki mo bizin kone. Mo ena enn Rab ki a sak fwa ki ninport kisannla ki rekonet li'nn fer enn pese, kan li amenn laksion de tawba, At-Tawwab ki pou fer? Li aksepte sa. Li aksepte sa, li dan Allah sa, ser frer. Be kan mo reflesi, ya Allah, sa dan twa, be ki kalite bon to bon, o Allah? Ki kalite bon to bon, o Allah? Pou ki to pe aksepte sa kiksoz la? Kan nou get dan sourat Tawba, so non mem. Soura la port sa non la, At-Tawba, ayat 104, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadi." Eski to pa kone? To pa kone? Anna Allah, sertennman li, Allah subhanahu wa ta'ala, huwa yaqbalu tawbata an ibadi. Se li ki aksepte tawba depi so bann serviter. Se li ki aksepte sa. An dot mo, twa serviter, to kontign fer twa. To amenn to zefor, to fer tawba, At-Tawwab pou aksepte, wi, non? Li pou aksepte, ser frer, ser, dan li sa. E li terminn ayat la par li dir, "Wa anna Allaha huwa at-tawwabur rahim." E sertennman li, Allah subhanahu wa ta'ala, se li At-Tawwab. Se li At-Tawwab. Sa se premie kiksoz, ser frer. Premie kiksoz, ser ser, se ki mo al kone ki dan Allah subhanahu wa ta'ala, sifat zat, dan limem Rabbul Alamin, ki ena dan li, ser frer ser, parey kouma li ena rahma, parey kouma li ena zistis, parey kouma li ena sazes, parey koumsa mem sa Rab la dan li ki ena, li ena sa ki apel At-Tawwab, vedir a sak fwa ki enn kikenn fer tawba, At-Tawwab ki fer? At-Tawwab, li aksepte li. Deziem, ser frer ser, kouma nou finn dir o koumansman, "Fatalaqqa Adamu min Rabbi kalimatin fataba alayh." Li dir Adam alayhis salam, "O Adam, dir, Rabbana zalamna anfusana." Dir sa parol la, mo pardonn twa. Eski mo'nn konpran ki'nn pase la? Ser frer ser, eski mo pe resi konpran sa Rab la ki pe montre mwa ki kalite bon li bon anver nou? Mo fer pese, li montre mwa ki bizin dir pou li pardonn mwa. Kan li pe montre, ser frer ser, se li pe ansegn li. Me sa ki avek nou isi, Allah subhanahu wa ta'ala, li gid le serviter ver tawba pou li pardonn li. Vedir li gid li, li montre li le semin. Wi, ser frer ser, kan nou get dan soura 9, soura Tawba parey. Parski soura 9, soura Tawba, sa soura la finn gagn so nom bazan lor evennman ki finn pran plas kan ti ena trwa sahaba ki pa finn partisip dan lager Tabouk. Sa li enn listwar dan limem. Kan nou al lakaz nou get ayat 118. Me selman, wa ala thalatha, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor sa trwa la, sa trwa la se kisannla? Se sa trwa ki limem li dir, alladhina khullifu. Khallafa yukhallifu vedir zot finn res alaryer, zot pa finn partisipe. Hatta idha daqat alayhimul ardu bima rahubat. Ziska ki, on dire, zot trouv later pe ferm lor zot. Ofet, sa ki'nn ariv zot pandan enn semenn, de semenn, trwa semenn, kat semenn, sink semenn, sis semenn, set semenn. Pandan set semenn, personn pa koz avek zot, personn pa deal avek zot, ena mem pa fer zot salam. Ou pe viv dan enn landrwa, pandan enn sel zour, personn pa koz avek ou. Kouma ou santi ou? Personn, personn, personn. Dan mo prop lakaz, personn pa koz avek mwa. De zour, trwa zour, inn ariv 49 zour, 50 zour, plis ki enn mwa, personn pa koz avek mwa. Kouma mo santi mwa, ser frer? Kouma eski mo santi mwa? Ser frer ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Thumma taba alayhim liyatubu." Thumma taba alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala taba alayhim. Nou pa pou kapav dir Allah fer tawba, definitivman. Me selman, liyatubu, afin ki zot repantir. Kisannla premie fer laksion? Se li Allah. Li Allah subhanahu wa ta'ala ki gid sa dimoun la fer tawba. Mo pardonn twa. Ser frer ser, pandan 50 zour, bann sahaba, sa trwa la, se te trwa sahaba. Zot inn fer enn erer. Zot pa kone zot bizin repantir? Zot kone, wi, non? Sahaba sa. Me selman, kifer sa pa'nn vinn vit dan zot? Pou sa vinn enn leson pou oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Demin kan nou pe fer tawba depi nou bann pese, pa krwar par nou ki nou'nn resi fer sa. Kifer? Parski premie ena enn kikenn ki vinn la. Thumma taba alayhim. Allah finn oule pardonn nou. Donk li gid nou ver semin pou demann pardon la, li al, li pardonn nou. Get sa, kouma sa pase, ser frer. Demin, kan mo pe fer tawba, fode pa mo panse, "Aster, alhamdulillah, mo pe koumans konpran din, aster to pe koumans konpran." Aster, Allah subhanahu wa ta'ala finn oule to gagn so pardon. Li gid mwa ver sa semin la, mo repantir e li pardonn mwa. Li pardonn mwa. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, li dir, "Thumma taba alayhim liyatubu." Sa lam la, sa lam la. Ena kasra. Lam ki vinn avan enn verb, li pran fatha, se pou met lanfaz. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Lam avek enn fatha isi. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Kan enn verb vini, ena enn lam, ena fatha lor li, se pou met lanfaz. Isi, verb la ena, lam la ena kasra. Kasra, kan enn lam vinn avan enn verb, se lamou ta'lil, larezon. Kifer pe bizin fer sa? Larezon kifer pe bizin pe bizin fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Thumma taba alayhim liyatubu." Pou zot kapav repantir, Allah subhanahu wa ta'ala gid zot. Vedir demin kan mo pe fer tawba, ser frer, ser, kisannla finn gid mwa ver sa? Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. Pa krwar ki, bon, inn ariv, lakoz inn ariv Ramadan, aster mo pe koumans fer tawba. Pa par mwa sa. Se Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, ki gid mwa ver sa aksion la. Nou kontigne, ser frer, ser. Parmi bann lefe ki sa fer lor enn krwayan kan li'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li At-Tawwab, li tousel ki aksepte pardon. Ser frer, ser, de milion dimoun kapav kontan mwa. Pa vedir mo'nn gagn pardon Allah. De milion dimoun kapav ayir mwa, pa vedir ki mo pa pou gagn pardon Allah. Pardon Allah, sa li trouv zis pou li sa. Sa ki li oule li, li pardone. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 135, "Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah." Bann ki kan zot finn fer enn gran pese, ou zot finn fer zotmem ditor, zot mazinn Allah, "fastaghfaru li dhunubihim", zot demann pardon pou zot bann pese. "Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah." Se sa bout la ki avek nou. "Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah." Be kisannla ki pardonn pese exsepte Allah? Kisannla, kisannla? Kisannla ki pardonn pese exsepte Allah? Ser frer, ser, les sa kaset la res zwe andan nou koumadir enn kaset ki pe ariv lafin. "Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah." Kisannla ki pardonn pese exsepte Allah? Kelkeswa laksion ki mo finn fer, kelkeswa gravite ki mo finn fer, kelkeswa kouma bannla finn pran li dan lasosiete, me selman kisannla ki pardonn mwa? Se zis twa, o Allah. Se zis twa, o Allah. Avan nou fer salam, nou fek dir li. Dan dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, allamahu an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam li Abi Bakr radiyallahu anhu. Dua ki nou fek lir avan nou fer salam, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira." Ou dan lot riwaya, dan lot version de sa hadith la, "Zulman kabira, wa la yaghfiru dhunuba illa anta." Konbien fwa nou dir sa, ser frer? Eski mo'nn realize avan mo pe fer sa salam la, ki mo pe dir la? Mo pe dir, "Wa la yaghfiru dhunuba illa anta." Pena personn ki pardonn pese, o Allah, exsepte twa. Pena personn ki pardonn pese exsepte twa. Eski mo pe konpran ki mo pe dir? Eski vreman sa o fon de mwa, pena personn ki pardonn pese exsepte twa? Sa se trwaziem. Ser frer, ser, apre avwar ki mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala At-Tawwab, pou li aksepte pardon, sa dan li Allah subhanahu wa ta'ala fi dhati. Answit, ser frer, ser, kan mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe fer nou kone ki se limem At-Tawwab, an dot mo, kouma nou finn dir li, Allah subhanahu wa ta'ala gid nou avan. Answit pou li pardonn nou. Larezon ki fer li gid nou, parski li finn oule nou gagn so pardon. E trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel ki aksepte pardon e li tousel ki pardone. Nou kontigne, ser frer, ser, katriem, pou enn selwi ki ena iman, kan li get le nom At-Tawwab, li trouv li atase avek Ar-Rahim. Dan Koran, dan sa 11 plas la, nou pou trouv nom la vinn swa avek Ar-Rahim, swa li vinn avek enn lot nom. Taler, inshallah, nou pran li. Lexanp, dan soura 9, soura Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou, "Alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadih." Eski zot pa kone ki Allah subhanahu wa ta'ala limem ki aksepte tawba so bann serviter? Answit, li terminn ayat la par li dir, "Wa anna Allaha huwa tawwab ar-rahim." Kifer li atas sa Rahim la avek li? E pa enn plas sa. Pa enn plas. Dan ankor plas, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki ofet limem At-Tawwab, Allah subhanahu wa ta'ala atas le nom Ar-Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala atas le nom Ar-Rahim. Ar-Rahim ki vedir enn selwi ki ena boukou pitie. Ki relasion sa de la ena? Bismillah. Ser frer, ser, si kouma nou fini fer enn pese, Allah subhanahu wa ta'ala pini nou deswit. Eski li ti pou At-Tawwab? Eski li ti pou At-Tawwab? Mwa, papa, mwa, mo rant lakaz, mo zanfan inn fer enn kiksoz. Mo trap li, mo bate, enn bate ki sa fer enn mark lor li. Li vinn avek mwa, li dir mwa, "Pa, tir sa mark la. Mo promet twa, mwa pou refer sa." Eski mo kapav tir sa? Eski mo kapav tir sa? Ser frer, ser, tou sa bann pese ki nou'nn fer la, pran nou sakenn individielman, koumans par selwi ki pe koze. Si Allah subhanahu wa ta'ala trap nou pou bann pese ki nou'nn fer lor later, kot nou ete? Kot nou ete? Sa Rab la, par so pitie ki li fer, li pa pini nou deswit. Li atann nou, li atann nou demann li pardon. Parski li konn li. Li konn li, li Allah. Li kone li enn At-Tawwab, donk kouma nou pou repantir, ki li pou fer? Li pou aksepte repantir la. Donk li montre nou so pitie. Li pa pini nou deswit. Li pa pini nou deswit, ser frer, ser. Se parey koumsa mem, li Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li ena koler, wi, non? Nou kone li ena koler. Regard koler li ena, li lev pep la ziska ariv lor lesiel, li devir zot, li retourn zot, li pil zot. Sa kalite koler la, Rab la ena. Kalite koler sa. Me selman, malgre sa koler la koumsa, ki li dir, "Inna rahmati sabaqat ghadabi", mo pitie depas mo koler. Sa kalite koler la to ena, o Allah. Malgre sa, to pitie depas sa, me kalite pitie to ena alor? Kalite pitie to ena? Ki si sa to koler, ki bann la inn mont enn etap kot zot pe tann abitan lesiel. O Allah, to pitie depas sa. Ki kalite pitie li ena, ser frer? Se pou sa nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li amenn sa pitie la, ser frer, ser, parski li pe montre nou ki sa Rab la, kantite to kapav vinn fer, li reste sa pitie la la. Donk sa pitie la fer li vinn enn Tawwab. Li pou aksepte kan sa dimoun la repantir. E parey koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou finn dir taler la, konbien dimoun, konbien fwa inn fer mem pese, inn res demann pardon, inn res demann pardon, inn res demann pardon? Pran depi Adam alayhis salam, "Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayh." Depi Adam alayhis salam, Tawwab pe pardone mem la li, pou vinn ziska sa dernie dimoun la. Konbien pardon li fini donn nou? Ser frer, ser, et sir de enn kiksoz, Rabbul Alamin pa pe fer sa par obligasion. Pitie de nou ki li pardonn nou. Li pa pe fer sa par okenn obligasion. Li oblize pardonn nou. Lwin de la. Li pa oblize pardonn nou. Me selman par ki li pe pardonn nou, ser frer, ser? Par sa pitie ki li ena pou nou la. Se pou sa nou pou trouv ki le nom At-Tawwab, li atase avek kwa? Li atase avek Ar-Rahim. Pou fer nou konn sa trwa kiksoz la, ser frer, ser. Enn, se ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn trap nou deswit. Sa pese ki nou'nn fer la, li atann nou repantir. Parski At-Tawwab, li pou pardonn nou. Li At-Tawwab, li pou pardonn nou. Donk, kifer mo pa al pini twa deswit, mo kone to pou demann pardon, e mo pou bizin pardonn twa parski sa dan mwa sa. Pou bizin pardonn twa. Dan mwa sa. Deziem, ser frer, ser, kan se koler li ena, be so koler depas. Me so, sorry, aouzubillah. Me so pitie depas sa koler ki li ena la. Me so pitie depas sa koler ki li ena la. Be kalite pitie sa? Be sa pitie ki li ena la, sa koler ki kan to'nn fer enn kiksoz ki pa bon la, ti bizin trap twa la, be pitie la depas sa. Be li pe atann twa repantir alor. E trwaziem, ser frer, ser, pran depi Adam alayhis salam ziska sa dernie dimoun la, konbien dimoun inn res fer pese, pe res demann pardon? Nou imazinn, pran sakenn lor noumem, ser frer, ser. Vedir tou Ramadan vini, nou demann pardon, wi, non? Answit ki arive? Sa nou pe koz enn sa. Get dan mo lakaz, get dan mo fami, get dan mo sosiete, get dan mo pei, get tou sa mousalman ki ena la, dan lepase, bann avan, bann ki pe vini. Konbien sa Rab la pe pardone? Kone li pa pe fer sa par okenn obligasion. Li pa oblize fer sa. Me par ki to pe fer sa, o Allah? Ar-Rahim, parski li ena pitie pou nou. Ser frer, ser, le nom At-Tawwab, nou pou trouv li dan Koran, li et mansione ansam avek le nom Al-Hakim. Lexanp, dan Soura 24, Soura Nour, ayat 10, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa annallaha tawwabun hakim." Allah li Tawwab e limem Hakim. Hakim, alhamdulillah, nou finn pran li dan lepase, enn kikenn ki zis, enn ziz, Hakim, enn selwi ki ena lasazes. Ki relasion ena? Ki relasion ena Tawwab, enn selwi ki pou aksepte nou repantir, aksepte nou retour, avek Hakim? Ser frer, ser, enn, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa presipit pinision lor so serviter. Li donn zot letan pou repantir, depar so sazes. Sa sazes ki Allah subhanahu wa ta'ala ena la, li pa trap nou deswit, ser frer. So sazes sa, li les twa ale. Ale, pli devan to pou regrete, to mem, to pou retourne, be mo pardonn twa. Si li ti trap nou, ser frer, ser, get ki li dir nou. "Walaw yu'akhidhullahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka alayha min dabba." Si Allah subhanahu wa ta'ala ti zis trap dimoun pou sa ki zot ti pou fer, personn pa ti pou, okenn kreatir pa ti pou reste lor later. Les sa res zwe dan mo leker. Si Allah ti trap mwa pou sa ki vreman mo ete, kone mo plas pa ti pou lor later. Mo'nn fini lontan. Mo'nn fini lontan. Sa ayat la pe koz ar kisannla? Pe koz ar mwa sa, ser frer. Ser ser, sa ayat la pou nou sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, si vreman li trap nou pou sa ki nou ete lor later, pa pou sa ki nou reprezante, me pou sa ki nou ete lor later, li dir, "Ma taraka alayha min dabba." Pa ti pou ena okenn kreatir ki reste. Me sa Rab la, depar so sazes, so hikma ki ena, Al-Hakim, li les nou ale. Li les nou ale afin ki nou repantir. Ser frer, ser, deziem, li pa fer konn nou bann pese, pou ki kan nou repantir, personn pa konn sa pese la. Imazinn nou sak pese ki nou fer, Allah subhanahu wa ta'ala met enn pwin nwar lor nou figir. Sak pese ki mo fer, an kasiet, okler, Allah subhanahu wa ta'ala met enn pwin nwar lor nou figir. Parski li'nn kre nou, li'nn dir nou pa fer sa, e li'nn donn nou boukou faver, be si to dezobeir, enn pwin nwar lor to figir. Ki ti pou ariv mwa zordi? Koumans par selwi ki pe koze. Ki ti pou ariv nou azordi, ser frer? Konbien misie met parda la? Konbien pa sort dan lakaz la? Me selman sa Rab la, depar so sazes, li pa kre nou dan sa fason la. Sa Rab la, depar so sazes ki ena, li konn limem Tawwab, be si demin li fini fer kone ki pese nou'nn fer, answit li pardonn nou, dimoun pou kontign manz nou latet li. Dimoun pou kontign manz nou latet. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? So sazes, li kontign kasiet sa. To repantir, li kouver li anplas. Li kouver li anplas. Sa se Al-Hakim. Depar so sazes ki ena, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li pa divilge sa dimoun la so pese kan li finn fer. Nou kontigne, ser frer, ser. Depar so sazes, At-Tawwab, li vinn Al-Hakim, Rabbul Alamin ki fer, li aminn bann aksion pou sa erer ki to'nn fer la koriz li. Fer li koriz li. Lexanp, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, enn selwi ki pe fer wazou, bann ti pese ki li'nn fer ek so lame, bann ti pese ki li'nn fer ek so lizie, avek so zorey, sa ale, avek sa dernie gout delo ki ena. Kan li debout dan swalat, dan namaz, pran so bann ti pese, met lor so latet, kan li al dan roukou, li al dan sijda, sa ale. Aminn bann aksion ki kan sa dimoun la pe fer, li pe efas sa bann pese la. To'nn tann azan, fer wazou to lakaz, mors morse ale. Mors morse ale. Bann pese la ki arive? Bann pese la ale. Get so sazes. Get so sazes. Anmemtan ki li'nn amenn so nom Tawwab, li amenn Hakim, so sazes se kwa? Li met bann lalwa, afin ki sa personn la, ofir e amezir ki li pe amenn li, li pe resanti Tawwab la se kisannla. Li pe kone sa se enn de bann mwayin ki li pe gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontigne, ser frer, ser, tawba li obligatwar pou nou lareisit. Wi. Mo oule reisir, fer boukou tawba. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Dan soura 24, soura Nour, aya 31, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz konsernan regar, ki li swa pou misie, pou madam, alafin de sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa tubu ilallahi jami'a." Zot tou, jami'an. "Wa tubu ilallah," e repantir ver Allah, "ayyuhal mu'minun," o twa ki ena iman. Si to ena iman, repantir ver Allah. Kifer? "La'allakum tuflihun," afin ki zot gagn lareisit. Get nou lareisit kote, ser frer? Get lareisit kote? Ser frer, ser, kouma nou finn dir depi le debi, si Rabbul Alamin dan Quran premie plas ki li mansionn le nom Tawwab, li amenn li avek listwar Adam alayhis salam. Dernie plas ki li mansionn le nom Tawwab dan Koran, li amenn li avek evennman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba. Innahu kana tawwaba. Avek levennman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Si sa bann kalite dimoun la, zot finn bizin sa nom la, mwa kot mo ete azordi? Mwa kot mo ete azordi? Ser frer, ser, wa tubu ila Allahi jami'an, e repanti ver Allah, zot tou, ayyuhal mu'minun, o zot bann krwayan, la'allakum tuflihun. De la nou al konpran, kan bann sahaba pe dir, dan enn sel majlis ki nou finn asiz avek le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, 100 fwa nou'nn tann li dir, astaghfirullah, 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 100 fwa. Ena enn riwaya ki dir 70, enn version ki dir 70, ena enn ki dir 100 fwa. Nou imazinn nou kisannla pe dir sa? Mwa, dan enn sel majlis, mo'nn mazinn tou, ser frer, ser, exsepte mo mazinn pou repantir. Sa Profet la, dan enn sel majlis ki asize, 70 a 100 fwa, li demann Allah pardon, li retourn ver Allah. Nou kontign, ser frer, ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou repantir, parski so lekontrer si grav. So lekontrer grav kan nou get dan soura 49, soura Hujurat, ayat nimero 11, kot li dir, "Wa man lam yatub, fa ulaika humuz zalimun." E enn selwi ki pa repantir, kone se enn zalim sa, li pe fer limem ditor. Li pe fer limem ditor. Wa man lam yatub. Enn selwi ki pa repantir, o donk fodre pa mo panse, fodre mo fer gran, gran pese. Zame. Zame. Li ti sifi mo reflesi ki kouma mo fini fer swalat, premie parol ki sot dan mo labous se kwa? Astaghfirullah, o Allah, pardonn mwa. Apre avwar mo pe fer bonn aksion, mo pe bizin demann pardon. Be pese la ki kalite plis mo bizin pardon Allah? Pese la ki kalite plis mo bizin pardon Allah subhanahu wa ta'ala? Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler, "Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Sa ayat la, li pa vinn zis lor bann ki finn fer mokri avek bann lezot, me selman li vinn an zeneral. E selwi ki pa repantir, sertennman li parmi bann ki finn fer zot mem, zot mem ditor. E pou nou termine, ser frer, ser, enn dwa depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Wi, ser frer. Parski, ofet, kan nou pe konn Allah subhanahu wa ta'ala Tawwab, nou pe kone li pou aksepte nou repantir. An dot mo, indirekteman, ki nou pe rode, o Allah, bann pese ki mo kone mo'nn fer, o Allah, mo pa le trouv li divan mwa aster. Mo pa le trouv li divan mwa. To pa rekoz sa avek mwa, to pa prezant li devan mwa. Vreman, mo'nn lav lame avek li, o Allah. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "At-taibu mina dhanb kaman la dhanba lah." Selwi ki'nn repantir depi enn pese, koumadir zame li'nn fer sa pese la. Koumadir zame li'nn fer, koumadir zame li'nn fer sa pese la. Nou imazinn nou, nou lor so later, nou'nn servi kouraz, kas, letan ki li'nn donn nou, nou'nn dezobeir li, li montre nou kouma fer pou demann li pardon, nou fer aksion la, li pardonn nou, e zour Qiyama, fer koumadir zame nou'nn fer sa. Eski mo pe kone kalite bon Allah mo ena? Eski mo pe resi realize ki kalite Allah li bon, ser frer? Eski mo pe resi kone ki kalite Allah li bon, ser ser? Nou fer tou sa la. An retour, li ansegn nou kouma demann li pardon, zis pou ki li pardonn nou. Ser frer, ser, kan nou finn dir pou nou termine pou azordi, parmi bann aksion ki nou viv li toulezour, se kan mo get, kan mo rant dan namaz, Allahu Akbar, Subhanakallahumma bihamdik. Apre ariv enn moman, mo pe fer imam pou mwa la, lespri finn fini ale. Lespri finn fini ale, routinn, Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal, Allah, sami Allahu liman hamida. Li vinn koumsa. Ki fer? San ki mo rann mwa kont. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte dan hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, annahu kana yaqulu fi iftitah as-salat. Fi iftitah as-salat, vedir sa dua ki nou abitie lir, Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti abitie koumans so salat par sa dua la, "Allahumma ba'id bayni wa bayna khataya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib." O Allah, elwagn mwa avek mo bann pese, parey kouma to finn met distans ant les ek lwes. "Allahumma naqqini min al-khataya kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas." O Allah, netway mwa depi mo bann pese, parey kouma lav enn linz blan. Kifer li presiz linz blan? Parski enn linz de kouler, ser frer, ser, ou lav li bien, li kapav pa paret splandisan, li kapav pa paret zoli. Me selman enn linz blan, kan ou lav li, pena ditou salte lor la, kalite li zoli. An dot mo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou nou vinn dan sa fason la. Li dir, "Allahumma ighsilni min khatayaya bith-thalji wal-bardi wal-ma'il barid." O Allah, lav mwa depi mo bann pese avek lanez, avek lagrel, avek delo fre. Ser frer, ser, kan nou get sa dua la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li o koumansman so salat. Kone kifer? Parski enn de bann rezon ki anpes enn dimoun konsantre dan so namaz, se so bann pese. Se so bann pese. Bann pese ki nou ena, ser frer, ser, anpes nou konsantre dan nou namaz. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn amenn sa dua la o koumansman. Linn ansegn so oumma, demann Allah pou elwagn twa avek to pese, afin ki kan to debout devan li, eksepte ki to pou res dan to salat. Donk, ser frer, ser, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se At-Tawwab. 11 plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone se so nom. Kan nou pe dir 11 plas, kan nou pe dir so nom se At-Tawwab, tawba depi mwa, insan, so kreatir ki feb, mo fer tawba, e li At-Tawwab, li aksepte sa repantir la, li aksepte sa retour la. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.